Adlaw na imbag nga oras yu amin, mangrugi manen ti panagtutudo gagayam, kat kasapulan tayo ti anad tanagalis ti dalan. Gandi tay lipatan ti mangitugot kadagiti payong tayo tunggal rumwar tayo, tapno di tayo matudwan. Welcome back to my YouTube channel, JENA ALMOITE DRAMA. Manipun man kanikabsat Matilda san napuno nagan tintay patangata ngay drama ita. Nga makablawa mampay da Agnes Gregoria Abad, Jovelyn Kimayong, Jonna Marie Dita San Nicolas Ilocos Norte, kane Miller Humake Dayaw. Kastiman ti kunanik kabsat Matilda. Dir Manang Bianang, may saa ka relihiyosa, ket numabalin jak kayat nga dagbasol kada kami iti pamilyak. Iso nga amin na makita kabidot iti pada katao, dilawak. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Ay na, awan madan, impakat naman ti kinasarampiting dan. Anyaman tinasagap mo at chismisan, Matilda. Ha? Ni Feli aka anak ka, masikog ka na. Anya? Kat adan samot nobyo na, agkasar dan samot taon. Anya nga agkasar, kaano awan kwarta di lalaki apang ikasar na ka ni Feli. Iso nga, aglib-in da kanulatan. Boo! Agbasbasol na lang itikas dyan nga raramidin da. Kat anyat mabalin nga ay, no talaga nga awan kwartada. Una, ngambasol ti aglib-in asaan ang nagkasar. Sarampiting tumo na dyan aka anakak. Minansa. Takas dyan ti inana idibalasang pay. Tila pakirirelasyonan na iday. Alay ta ka manan. Agsasanga manan ti ibang bakam. Kaagpay suba. Imposible ani kabagis ko kaawan pulime agarang ganjang. Bala, sa nabalay ta adamot mangitak dari ti sikog na. Huray pay. Basta maditikas jay nga aramidon da. Basol tikas jay. Nakarubwat kayon, ante. Mapantayon. Nay, nagsapa ka mo. Tay, malala, sumrek ka pa'y silya. Tanay, jak pa'y nakapagpulbos. Ay, nagbayag kayo mat nga grub-rubwat. Aldawan. Mabiit laangan. Agpulbusak laang. Mapantan ka anakan. Ne, je bibliayo hanyo nga liplipatan. Aday jay bagkon. Mabalin ayamo ajak alaen day jay. Keimportante day jay iti papananta. Mayat nga rod no kasta, ante. Dinanang mo ngay. Apay, saan nga umay? Adda ka numat aramidon na. Ho, kas jay la kanayon jay inam. Tunggal adda Bible study, adda pambarna. Makamumutin numapanto ijay impyerno. Uwan kanayon kumatlang nga palagipan isuda. Pati ni tatang kandag kakabsat ko. Kanayon ko isuda nga kaskasabaan ngam kaslawan mo ti dengdeng ganda. Oh, baybaya mo na ano di da kadenggan. Tao ray ni Uncle mo. Di nak ipang pangag dayjay. Kanayon ko nga awisa na sumurot kanya. Ang di na kayat. Sana balik ka no, tamakimismisa mo't iti Domingo. Makaamuda na iti BIAG da. Agkukuyog dan to nga mapan iti impyerno ata nasukir damat. Ay, wan gaya mante. Namuan yung diyama ipapan ka ni Judilyn. Ay, saan pa ay? Anya day taaya? Katno adamanan ka barbaro nga boyfriend na. Aya! Ay, una yun day jay ababae. Agsusukat tinobyo na. Enton kwan, agsikog banayn. Wan nga roda kaslan, tumat ngamin mabisbisi na ni iti lalaki. No adag aram kanya na, aklunan na nga dagos. Awan pa'y palabsan na. Puli da mo ngamin ti sarampiteng. Hay, awan da gita at tao. Nangisit ti kararwada. Taawan pa'y umnaw nga aramid da. Agbasbasol da iti kasjay nga aramidon da. Nanang, adda kadwa kasi mangpet ni Pani. Naubyak. Ha,
Naimbag nga orasyon, nana. Di mo kunak alalaki ti pakirelasyon sana padam a babae, Janain. Ni pa ni ti ay ayatek nanang. Sana ka makarik na iti ayat iti lalaki. Basta ni pa nila ang ti loves ko. Ay, saan ang mabalen? Kaya't mau ti agtuok iti impyernaw. Sinaam day ta a babae. Kat si kamay panay, sumapul ka iti lalaki a pakirelasyon saan ka tapadam a babae? Ay, makiasawa kayo kiiday iti lalaki, tapno aganak kayaw. Maawatan da kami kumamit, nanang. Ay, basta tsak kayat. Basaul ti aramidam. Agsina kayaw nukunak, agsina kayaw. Nukas tamot lang. Nasaysayat lang agtalaw kami, nanang. Anya. Ay anak ko, di mo ko matagidak sa inti bagbagak. Tapara mutla iti pagsayaatan yu adwa. Diyak kayat nga agbasol kayaw. Basta pumanaw kami. Kasanda kami mutla mawatan nanang. Malalagarudain. Saan kayo nalapdan? Tadyak kayat nga agtalaw ka, anak ko. Lakay, intamaki Bible study. Si kalatan bakit, tanay, adapay aramidag, ay sibugak iti bulak. Kastala ka na yun ay! Tunggalawisin ka, ada ka na yun pambarmaw. Apay, di ka mabutang iti kastangar aramidam, Isu nga raw anay tao ka, tapno agdayaw ka, kani apaw. Makimismisa ak matitiduminggaw. Sa bali pa'y dayjay, may mayat mutlaeng no agiin nadal tayaw iti sasao ti apaw. Alay, si kalatan ti mapan. Umayak tao no maminsan. Intun awan aramidag. Ha! Makamu ka. Basta awan to ti pababasulam. No madusa kanto iti kastangar aramidam. Kasano ang maisalakan ka, no kasta ka, magsisalakan nga rudan iti bagbaginan. Ha? Natangkan ti uluyaw. Ante, masikugmat gayaman na ni Insan Philly. Anya? Ay, nagbasit pa ilajay anak na masikugmanayin. Ay na, uwan ante. Kat amuyo, sa balimanan ti ama jay si Kugna. Anya? Tay sigud anobyo na ngay. Nagsinada ka nun. Anya? Ay unay mo tindagita at tao. Nagtuturod ang agbasbasol. Ay, day tako nga minang tadida mapan makimisa. Tapno malawlawagan kumamot ti panunod da. Uwan nga roda. Handa tayo lang nga tultuladen. Nga di numinggo nga makimisa tayo. Da tayo pa iti para kararag iti simbaan. Kan para basa iti Biblia. Dalaala, di mo tultuladan dagita akakasinsin mo ama nagbasaw kaanakan. Uwan ante, amok mati nasaya at kanhaan. Isu nga hangkun tong aramidin ti kasjay. Managbasol dagi nga kakasinsin ko. Ipag-erma, mabalen abagbagaam ni Feli nga anak mo. Tanay, masikog man gaya main. Ay, wan nga roda ipag. Nagbiit mo nga roda nakabirok iti kasukatin mo na anubyo na. Ay kabagbagaam mo ngamin Bagbaga akmet nga madumulat na ngamin tagaram kang kwana. Kat masulisog mo no kwa. Ay, awan na ano kas jay akanayon ti aramid na. Saan ang maisalakan? Kahit nakasarita mo ti baro anobyo na. Ibagam, ta ikasarnan ti anak mo. Ay, agurnong dan sa kanupay ipag. Tawang pa'y makwarta jay lalaki. Kahit aglib indamanan. Kapilitan ng aipag. Ay sos, awanin napaklan launa yun naman nagbasol ni Feli no kastalaang. Kabsat ko ti ama ti anak mo. Iso nga adam mo siguro karbang ak ama kibiyang.
Taawang ka nga rudan day di kabsat ko amang bagbaga iti anak na. Ay, Di mo ipalubos nga aglib inda. Ibagam taag kasarda pa'y nga umuna, sada agdun na. awan mo maramidak ipag. Ha? Konsentitor ka mo nga ina. Ipalubos mo latan nga agbasol jay anak mo. Di kaila mabutang iti kastangar aramidon yaw. Ni, si kamat gayam ti masabat ko Edmund. Eh. Papanam. Di talang silya. Si Kangay, papanam. Ay, idtaman balay je padak nga relihiosa. Ada Bible study mi ang amin. Ay, kasta ya. Mayat nga rod Ilaklak aman na kami na, silya niya. Umaya ka kay di Awisan ka man kay di Edmund. Mayat dayjay. Tapakaisa la kanam. Mailiklik kay ti basol. Sige, inton maminsan ton. Tadapay ngamin papanak. Papanamanan aya. Ni, sabong samat datay mo nga nabalkot iti papel. Ha? Aywan, isagot ko man. Ni, pangisagutam ita nga Edmund. Secret. Sabong parakin ka, Erma. Ay na, kababain. Bakbaketan akon. Ngamsagutan nakpaylay ti sabong. Anya ko matidakas na kat pakaragsakak nga rudmat. Oh, awatam kat din. Ay ket, agyaman nak nga ruda Edmond. Hanggang sayang daytoy asabong. Malaylay tumulaang daytoy no bumayag. Naggastos ka paylaang. Numaminsan, numangisagot ka manan iti sabong. Mabalin na daytoy maimulalangan. Tapnusan na sayang Edmond. Tay addaramot na. Ha? Ay, oo na niya. Oo, sige. At least, imbagam. Amok to no, sumaruno. Okay. Kasanungay. Aklunan na ka din, Erma. Ay, kababain samit. Ang mga nuan niya ti sawan ti tao. Bakit akon nga makinobyo akpay laang? Anya ko matibibiyang da. Saan mo't nga isudat agin nayat? Datamot. Isong aklunan na kaon. Amok nga damot panagayat mo kanyak. Marik-riknak na ita. Ay, aklunak Edmond. Nabayagan nga dariknakken ka. Nga mabainak lamang aklon. Ta saan tamot nga agbagay. Bakbaketak ngamsi ka. Manulaang mo't atawan ti bait ta. Sa nga pulo laang mo't atawan. Okay lang na ita. Alan, aklunan na kaon ta agdeng natan kas agasawa. Ay, mala. Sige nga roden Wanan. I love you too, Edmond. Oh, hogyaman ak, Irma. Ala, ante! Jay ipag mo! Sumarampit yangan! Ha? Apay aya, Celia. Kat no nagpaaram gayam ka ni Edmond, kat isuda ka nun. Anya! Ay, yung kabagbagaan. Lapdam kit ditan Asawa day jay, kapsat mo day jay, di ba? Kan ada asawa ni Edmond, nagsinadalaang. Basula tararami denda. Ay, lakit di Ay, naglokaon. Impakat naman ti kinaampang nan. Mangibabain day jay nga ipagkaw. Bagbagam isuda ante. Pag sinamkit di. Apay aya at tila pakibibiyang ang Matilda. Di ka baybayan ida ta biyag damit da ita. Asawa day di kabsat ko ni Irma. Isaw nga adakar bengak amang bagbagaken ko ana. Bakbakitan ang makinubnubyaw. Kat balo matang. Uwin ngam adasawa ni Edmond. Nagsinadalaang. Angam nagkasarda itiim mo na nga asawa na. Saan asika timang pakpakan kadakwada. Iso adi ka makibibiyang iti dayta. Anyat serbek a relihiyosa. No jak ipakat ti amok maipapan iti sasao ti apo. Basaul ti aramidon da. Iso ang masapol nga agsinada. Bakbakat anda dyan nga ante Irma. Nga makiboyfriend pa lang.
Hanaan mo nga katawaan tayo tilik-likodan na, ante. Ay, win nga rod Ay, Ay, no siyak siguro ti mabalaw. Ay, mabain ako na maki-boyfriend. Talaga ti mawid jay anak na kinkuha na nga ampang. Kita jay anak na. Dua nga inauna jay anak na. Ta, agduma dagiti amhada. uwan nga rod Kadda jay mat nga Edmond, han nga agpampanunot. Imbis nga jay padak ko mga ubing taraman na, ngamhaan mat. Ay, no makiinayat ka, Celia. Pilyum to tay talaga abaraw. Di awan sabit na, ken awan bisyo na. Ay, uwan ante. Amok, dagita nga bambanag. Anyat serbek nga relihiyosa no hangko nga ipakat. Piliak nga permi ati pakiasawaak. Han nga kumkompormed ta. Kat numabalin, di padak nga relihiyosa ti pakirelasyonak ante. Tapno agpada kami nga maisalakan. Kat mapang kami to iji langit. Ala, huston Erma. Di mon ikaskasot yan yaman namang mangag mo tapno saan nga agsakit ti barukong mo. Nagsakit lang kami na panunutan. Api akas jay dagijatat tao. No asino pa'y dagiti dinuminggong agmisa. Kan dagiti tattao amangas kasaba. Isuda mo ti manglalais kamangkat kataway ti liklikodak. Damat lang na Matilda kan jay kaanakan na asilya ti mang dildilaw iti relasyon ta. Sanda kaya ti relasyon ta, Edmond? Saan nga isudat ti agbali na tubang iti inayat ta, Erma? Do kasapulan a pumanaw ta ditoy, aramidin ta. Tapno mayadayuta kadag iti toksik at tao. Sige, umanugo ta. Iti day ta singasing mo, Edmond. Pimanaw mo't kaya man da Erma kan Edmond dito'y lugar tayo. Oray sa dino pa'y ti papapananda. Di dan tumaitarayan ti basol da. Basol ti aramidin da. Wen, basol no basol. Ang awan karbe nga mamang lais kadakwada. Kan no agistorya kayo kaniselya, katawaan nyo ida. Nangalaan nyo nga iti karbengan nyo amang katawa iti padayo at taaw. Kat amin tayo mo't kat managbasaw. Andaya na santuan at taaw. Adda! Da kami ang managsimba day ta. Di mo maibagat ti kasta. Tauray dinuminggo kang agsimba, kan agiwarwaragawag ka pa iti sasao ti apaw, ang kastamot ti ugalay. Kasanaw, apat yan na kadag ti awi sa matataaw, no kastamot ti makit-kita na nga ugalay. Amok isakit mo ni Erma, talimod nga minakras mo. Na, kita ti kasta pa nagpampanunot mo. Umno ayad ang ita nga ibagbagam. Papay, kasta ti relihiosa. Kandi mo kadngan ti pada mataaw. Di ka kundi dilaw iti madaingar aramidon ti sabali a taaw. Tamis munto pa'y nga anak mo. Kat adda kalimlibin na apada na mutla a babae. Nalipatam, tumboy di anak mo. Kundi dilaw kay ti bindot ti sabalay. Ngamjay anak ta, di mo mat nga rod mabagbagaan. Basol mutla ti aramidon na sanaya. Makidenden na iti pada na mutla a babae. Kwalakay. Di ka makasaaw, mapaiswan ka. So kita masay. Di ka una, ita kababain ti kastangar aramida. Imbes adilawam, uno oyawam ti aramin ti sabali at tao. Ikararagam kit di Tatipod na nga anak ti Diyos. Saan anauyaw, kun saan at chismosa. Awanan na nang sininaan na kun ni Pani. Ay nasaya at kidiya. Tapno mailisi kayaw iti basaw. Jak ka ba alandig may sana nang. Jak na iruam ngawan kadkadwa na.
Ada kami makanitatang mau akad kadwam. Nobya ti ka sa pulak, nanang! Nobya! Isu ang masapul ngagsapul akadagos iti kasukat ni Pani. Anya! Asino ta kadwam asimang pa dyanin. Nobyak, nanang. Ni Eloisa. Ha? Naimbag nga oras mo, nana? Janain, saan man natila irabrabak mo, Amok amang rabrabak kalaang. Pudno ti ibagbagak, nanang. Nobyak ni Eloisa. Agnaedan dito'y balay. Taagden na kamin. Sapay la ko, ma. Tamaaklunak ngagbalin na manugang, nana. Ay. Agtal na ka. Ay, agpadata bakit. Iso adinak man awagan iti nana. Kahit nubyok nga rudan to yanak mau. O di nana kunakun ka. Unaw. Nanang paiki di kumaa. Ay, saan? Saan? Jak maaklawn. Agsina kayaw. Jak kayat ti aramidan yaw. Nulapdan yu tinayat mi. Agtalaw kami langin. Ay, saan na? Sino nga ti katulungan mi ni tatang mo? No panawan da kami anak kaw. No kasta nga rod. Di daklapdan iti kayat ko nga ramidan, nanang. Ante, tulungan dak ko ma, ilamang dak. Nay. Hapayaan, Celia. Intarayak di asawa ni Brother Rosito. Dan natiliwan da kami nga naturog iji balay. Anya, hapay, adaya relasyon yaw kan ni Brother Rosito. Kwa, uwan nga rod. Na-develop nga mentirek na mitaka na yon kami nga kuyog. Anya! Katkasla ko na di asawa ni Rosito nga agdarom. Anya nga darami da kanti. Tulungan dak mat Kumustan jay kaso da Celia kan na jay Rositaw? Ay, kas jay lakay. Nagsasarita dahi jay barangay. Naimbag ta saan pinatuloy jay babae ti darum na kontra kadakwada. Okay. Anyat makunamiti dahi tama, Tilda. Makunak nga? Anya kumangay? Jay kaanakam analaing agdilaw. Isumot gayam tada aramid na. Ay, manyangay. Tao laeng mit nga agbasaw lakay. Dahita nga ron kay. Amin tayaw agbasaw. Awan na santuan. Iso ano ada makabasaw. Di mo katawaan wano tagtagibasitan. Tas ana nasaya at tikasta. Ay, uwain lakay. Namiris kunday tabidot ko. Pudno unay dayta anak ko nam. Imbes adilawan, wano katawaan tayaw dagiti agbasbasaw. Ikararagan tayo kit di ida, lakay. Husto amin ngay bagat asawak iso manipod idin, inijakon timang dilaw, wano manguyuyaw iti kambali ti padak a tao. Agpatinggala nga roditan, ti kapadasak, ti gaya munok kabsat mo, Matilda. Alagagayam ditan ti nagpatinggaan, day tapakasaritan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Ipapay kada kayo to YouTube channel JENA ALMOITE DRAMA. Salamat manen kada kayo amin. Ni Apo Diyos ni Mang Tarabay kanang bendisyon iti tunggal maysa.